live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Phaibai de, phaibai de. Vote rinai borok o. Andro Somali saka o. Vote rinai borok o. Andro Somali saka o. BJP ni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. BJP ni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. ADC o buini dophani borok dana hinai rok kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. ADC o buini dophani borok dana hinai rok kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Harika, harika. Harika, harika. O takhurok bukhurok chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhurok bukhurok chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Vote rinai borok. Vote rinai borok. Vote rinai borok. Harika, harika. Harika, harika. Harika, harika. Harika. Ani sokni abo medal se hai se. Dophani samung khlaimani, bwkha bai samung khlaimani medal hai se. Maharashtra o boro case rijak, ani bo charta case rijak hai se. Kunu se wanaya, jesek phano case ridi, aswkno bubagrani bagwi, dophani bagwi chwng taibo tubunai hai se. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Ani agi samura Bubagra ni candidate kwplai khlainai, khlainai, khlainai. Ani long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bada bada khlai. Rang puisa jihadiya, achukthai ni bagwiya. Kebono phan phunuknaniya, party sarty hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi. Chwng khai, ang khai abono hino do, nwng oro jesa phano chongri phaidi, chwng ta khe jesa phano chongri phaidi. Chini kunu bejal kwrwi. Chwng rajano hamjak Maharaj no. Nwng jesa phano ta khe chongdi. Tobo chwng Maharaj no hamjagwi chwng rinai. Thik. Chini kunu bejal kwrwi. Bubagra no bwswk hamjak? O ma abo bubagra no hamjak mani abo sana se hamya. Long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Hambai ma rwo norok belai o question khaimani. Naidi, je dinni simi ang nomination khainani bagwi Ramchandra Ghat o sok paikha. A dinni simi lukurokni je hamjakma mankha, abo ang uansukmani slai phano belai belai khe aboni sai beyond expectation. Ang kunu dino kha khai maya, kunu dino uansuk maya, Ramchandra Ghat ni lukurokni amswk khe hamjakma manani hinwi. Ar je jaga o, je constituency o, chini Sir Ranjit Debbarma hai, chini Sir Suhel Debbarma song hai leaders tongwi tongo, ang kha khaio, abo hai constituency o borokni guidance bai ani kunu uanathai kwrwi, tangwi hinkhai sir song hai borok pura entire Tripura rajyo o se borokno twi bororok bolaio, bororok borokno mana muchungo, kintu ang hwnkha hwnkhe borokni nukhungo se phai sok paikha, borokni twi dulmani bisingtwi. Abo bwskangni salo chwng to kwplai wngkha hinwi already saino manwi tongo. Phiya je highest margin out of 28 constituency ni bising number one khlainani bagwi chini chaitokmung number one ohongkar wngya, bubagrano hamjakma bai swrai swrai ekta Ramchandra Ghat ni bisingtwi kubui ni bagwi, rights ni bagwi, Roman script ni bagwi, chini land rights rok ni bagwi vote Maharaj ni proti je hamjakmung rwnani bagwi se chwng lukurokno awaiwi tongo. Nukhung nukhungo thangwi tei kunu kaisa tamo rok mankha na? Lukurokni thani kunu kebengmung kwrwi, lukurok obono se nasing tongo, 12 April buphuru jani haino a dino jate je bororok chini land rights riya hinwi sanai, je bororok Roman script riya hinwi sanai, je bororok Tiprasarok 200 bosor andolon khaimani pore bo Roman script no chwng riya, je bororok Citizenship Amendment Bill pass khai act khlaiwi tini khaklabo silai nai koknai government no jeska phano lukurokni bwkhani norwi sibjak, tabuk electoral ni bisingo, election ni bisingo borokno norna simi se baki tongsio. Norok nukha salsani salo kwbang. Nai nai di norok, media rok bo miya o swkang rok prai 2 din romwi swngbai tongo. Je je jagao chwng thangwi kok sao jotoni lukuni khapango no hamjakma tei mokolo mwktwi kuplung. A mwktwi kunu dino obinoy ya, bororok totally hamjakmani bisingtwino a mwktwi kwlaio hai se. Tini BJP hai political party uansugo gundagari khaiwi vote office swbaima bai lukurokni bwkhao habwi manai, abo totally borokni uansukmani abo bul. Karon lukurokno hamjakmani bisingtwi se nwng ma khainai. Lukurokni khao nwng ma hapnai. BJP rok uansugo rang rwma bai lukurokno paimanano. Total budget 28,000 koti tong le na Tripura rajyo o. 28,000 koti phano khibidi. Bwkha bai lukurok bubagrani protino poito thango. And bubagra je imang nugwi tini jotto Tiprasano thansa khaiwi tini ha dophani bagwi mwktwi khiklai fight khai tongo. A mwktwio Tiprasarok samil, bubagrani kok baksa baksa norok nukna, Hindi bujiya phano chini chakra chakrajwkrok achugwi kabo. Bubagrani kokno buji manya phano bo chirik khogwi kok samano onubhob khaiwi bororok aboni bwkha kosto nangjai kabo. Tar mane lukurok jotono thansa khlaino bubagrano kwplai khainani bagwi tong tongo. BJP je khorang sokromwi sai tongo 28 ni bising 28. Norok nukha na koyek din swkang Doctor Manik Saha ni statement tamo, tabuk hwnkhe borok tei abo saliya. Kisu din por, I think 5 tarik rokni por hwnkha hwnkhe borokni target pasta seat da ma rangno hwnwi abo se borok chesta khainai, tai borok sorkar phainani abo to borok imang imang no torok sinai, kintu Tipra Mothani je warriors rok tabuk motivate wngwi te borok hai tongo. Bubagra Tripura hasteo bini yakung kwtharno kaphikya sini swkang se amswk je mobilize wngwi.